Kata Allah Subhanahu wa taala, kalian bakal mendapatkan balasan sesuai dengan amal yang kalian kerjakan. Orang yang pergi majelis dengan orang yang tidak pergi majelis, kira-kira bersama mana pahala? Orang yang pergi majelis, orang yang capek badan, dia capek atau mungkin dia sakit atau mungkin dia kesoy segala macam lah, dia paksakan hadir dengan orang yang memang segar badan dia, memang tidak ada capek, memang tidak ada sakit, beda pahala di mata Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Kita melanjutkan kitab Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Al-Imam Ghazali rahimallahu taala radhiyallahu anhu warḍah. Sampailah kita kepada ucapan dan nasihat beliau, wallahu ta'ala yaqulu laka wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Kemarin kita sudah membahas ucapan Imam Ghazali, orang tidak boleh ngarep jadi orang kaya kalau tidak nak begawi. Jangan sampai ngarep, jangan sampai berpikir, jangan sampai berhayal, jangan sampai kepengen jadi orang kaya sedangkan kita malas untuk nyari duit. Sebagaimana orang malas untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala namun dia mengharapkan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dua orang ini sama, kata Imam Ghazali. Dia nak kaya, dia nak sedap. Kapan nak berobat ada duit, kapan nak makan ayam ada duit, kapan nak makan apa je ada duit. Nak ke sini bisa, nak ke situ bisa, nak beli apa je bisa, nak beli kendaraan bisa. Dia ngarap sedap hidup. Duit banyak, makanan lengkap, kebutuhan ada, tapi begawe tak nak. Ini kan tidak masuk akal. Kalau kita nak duit banyak, kalau kita nak harta banyak begawe. Orang yang kepengen rumah bagus, maka cari gawean yang lebih bagus. Misal bos bilang, kalau kau begawe dari pagi sampai siang, gaji kau sekian. Tapi kalau kau gawe dari pagi sampai malam, gaji kau sekian misal. Kalau memang dia nak dapat duit yang banyak, maka harus dia ngambil yang gaji banyak tadi. Ini contoh. Semakin banyak dia begawe, semakin keras kerja dia, semakin banyak hasil dia. Baru dia bisa sedap, nak beli baju bisa, nak beli makanan bisa, nak jalan-jalan bisa. Ngapa? Sesuai. Nyari duit banyak, dapat duit pun banyak. Tapi kalau seandainya kepengen jalan-jalan, kepengen makan sedap, nengok orang punya motor baru, kita tidak mampu, kita marah. Orang nak jalan-jalan mampu, kita tidak bisa marah. Orang-orang kaya hidup sedap benar, kita sederhana marah. Sedangkan kita tidak nak begawe. Nah ini gambaran, kata Imam Ghazali, sama dengan orang yang mengharapkan surganya Allah. Dia kepengen masuk surga, dia kepengen ketemu bidadari, dia kepengen ketemu dengan Nabi Muhammad. Kayak kita kemarin sering menghadiri acara Maulid Nabi Muhammad. Para penceramah memberikan angan-angan kepada kita, memberikan hayalan-hayalan bagi kita, tujuan-tujuan untuk kita agar kita bisa berkumpul dengan Nabi Muhammad SAW. Kan sering, mudah-mudahan mata kita bisa nengok Nabi, mudah-mudahan kita bisa kumpul dengan Nabi, mudah-mudahan kita bisa ngobrol dengan Nabi, mudah-mudahan kita bisa dekat dengan Nabi. Tapi kita tidak nak ngikuti apa yang dianjurkan sama Nabi kita Muhammad SAW. Itu samalah, kita kepengen dekat dengan Nabi, kepengen mimpi Nabi Muhammad, tapi berbuat tak nak. Berapa banyak orang-orang yang nak mimpi Nabi tapi usaha tak ada. Dikatakan orang yang nak mimpi Nabi Muhammad minimal dia harus jaga mata dia. Itu yang pertama. Orang yang nak mimpi Nabi Muhammad, yang pertama yang harus dia jaga apa? Mata dia dulu. Kenapa? Karena yang namanya mimpi tersebut, walaupun mimpi, tetap dia bakal menggunakan penglihatan. Penglihatan tersebut bersumber dari mata. Ada penglihatan di waktu zahir, ada penglihatan di waktu batin. Istilah kayak kita gini nih. Kalau kita belajar nembak misal, kalau kita belajar nembak atau belajar manah misal, ini kalau kita ngelihat zahir, pakai mata kita. Nah, tapi kalau kita menjam, seakan-akan kita tuh menggunakan mata kita, tapi dalam keadaan mata tertutup. Tetap menggunakan mata di waktu batin dengan menggunakan mata di waktu
zahir sama. Orang yang nak nengok Nabi Muhammad di waktu mimpi, apalagi di waktu yaqadha, hal yang pertama, tanggap pertama yang harus dia jaga apa? Mata dia tadi. Jangan sampai mata dia banyak untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nengok orang puan langsung alih kan. Jangan nengok yang molek diikut kan. Yang ngodoh dipalingkan sama dia. Jangan. Kan justru yang ngodoh tu lah ikut kan. Ada apa itu uzur? Tak boleh juga, samalah. Ya kan? Ustaz, ada yang nanya sama saya, Ustaz, kalau seandainya orang puan tu odoh benar, berdosa tak kira-kira Ustaz? Sekira kita nengok dia muntah, misal, saking ngodoh orang tadi tu, saking ngodoh orang puan tadi, mungkin dia sudah tua atau memang jenis lahuduh tadi. Orang yang ngodoh tadi, yang orang tak nak nengok dia, apa berdosa? Tetap berdosa. Karena berdosa tadi bukan gara-gara dia molek, semakin dia molek semakin berdosa, dah. Yang nama orang puan segitulah dosa. Nak dia molek, nak dia odoh, tetap dia berdosa. Jadi tak ada istilah odoh juga Ustaz, ini juga Ustaz, dah. Ya kan, yang namanya ngelihat orang puan tanpa uzur itu bisa menghalangi mata kita untuk memandang orang-orang soleh. Dari kalangan mukasyafin, orang-orang yang ahli kasyaf, kan ada kan orang-orang yang kasyaf ataupun orang-orang yang ibadah. Perhatikan mata jorang. Orang-orang yang kasyaf tadi, mata jorang dengan guru-guru yang lain beda. Kalau mereka itu jarang memandang orang lain, jarang. Kenapa? Takut terlihat apa aja lah. Perhatikanlah. Saya pernah nanya dengan orang yang punya pandangan juga. Saya nanya, ya kan, apa resep? Istilah icak-icak kepengen juga bisa, ya kan? Apa resep? Kepengen istilah punya pandangan macam ni. Oh, Sara. Yang pertama kata dia tadi, jangan banyak-banyak nengok orang. Bukan cuma orang puan, orang-orang biasa aja. Kalau tidak perlu jangan mandang. Makanya orang-orang yang kasyaf itu jarang merhatikan orang, jarang dia. Kalau kita tidak perhatikan orang, tidak. Jarang memperhatikan orang. Kalau ngobrol pun langsung jarang orang tuh nengok mata terus, jarang. Ya kan? Seperluan nengok kita hilang. Nengok kita hilang. Kenapa? Kalau kita nengok orang, kita bakal ngelihat yang tidak ada. Kapan kita ngelihat peci miring? Ngapa dia tuh kalau majelis miring? Rosak hati kita gara-gara mata tadi. Kan gara-gara mata. Makanya dikatakan kalau maulid ada orang bikin-bikin hal-hal segala macam, ada orang ngoceh, lalu kita nunduk je lah. Jangan sampai perhatikan. Baik-baik hati kita bagus, dari rumah kepengen kumpul sama Nabi, kepengen dekat dengan Nabi walaupun dari segi ruh sama ruh. Tiba-tiba dengan hati yang bersih tadi, kapan nengok hal-hal yang macam-macam, yang ni bermain, langsung anak siapa tu? Siapa tu? Tua-tua lagi ngobrol. Ini rusak gara-gara mata. Pandanglah. Kalau ada yang macam-macam, biarlah dia. Dia, kita. Istilah kayak gitulah. Menjaga mata. Nah, dikatakan seseorang bakal mendapatkan sesuatu dari Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan usaha dia. Orang yang nak mimpi Nabi, orang yang nak nengok Sayyidah Fatimah, harus jaga mata dia. Dari zahir semampu dia jaga, lama-lama insyaallah bakal bisa bermimpi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau ada orang yang nak selamat dari neraka, atau ada orang yang nak dekat dengan Nabi Muhammad. Kalau kita nak dekat dengan Nabi Muhammad, cara apa? Memperbanyak sholawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita ni ukuran orang mentok rata-rata, kita ni kalau nak sholawat nunggu maulid baru kita sholawat. Ada tak di antara kita pulang ke rumah ni megang tasbih sholawat? Jarang. Jarang. Walaupun ada, jangan angkat tangan. Saya Ustaz, jangan. Kan ukuran orang normal aja lah. Kita ini kebanyakan sholawat ataupun baca tahlil. Kalau ada momen-momen, kalau ada tahlil baru la ilaha illallah. Kalau tidak ada orang mati, tidak bakal kita berzikir. Kan? Kalau tidak ada orang mati, kita tidak bakal berzikir. Itu pun kalau kita masuk ke rumah orang tadi, ya, atau orang disuruh masuk ke dalam, paksa baca zikir la ilaha illallah. Coba duduk di teras, kan? Coba duduk di panggung. Nak baca tidak pengaruh. Tapi gara-gara masuk dalam, mau tidak mau la ilaha illallah. Ini gara-gara orang meninggal, mau tidak mau lisan kita bakal berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan seseorang bakal mendapatkan apa yang dia inginkan sesuai dengan amal perbuatan dia. Kalau kita melihat para salafun as-soleh, mereka itu wajar mendapatkan karomah dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan kemuliaan dari Allah sesuai dengan amal mereka. Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau punya karomah banyak luar biasa. Di antaranya yang paling terkenal, beliau sering membagikan kopi dari jendela rumah beliau. Istilahnya kalau gitu nih,
orang di Mayang sana, misal contoh aja lah, yang nak kita berik itu di Mayang, tapi beliau berik kopi ya dari jendela rumah beliau nih. Jadi beliau cuma mengeluarkan tangan dari jendela rumah beliau, orang yang di Mayang sana nyambut. Nah, ini termasuk karomah beliau, Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau punya ruangan majelis, ruangan sempit, tiba-tiba orang ramai datang, sempit tak muat lagi. Apa yang terjadi? Beliau dorong tembok tadi. Beliau dorong. Ini karomah beliau. Jadi dinding sempit, tidak ada perlu dirobohkan, renovasi tak, tapi dorong. Lah muat dorong gitu sampai muat. Nih kita nih. Kalau kita macam mana? Macam mana pondasi, Ustaz? Ini bukan pakai otak kita, tapi karomah dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi wajar mereka mendapatkan karomah. Karomah itu hadiah gitulah. Karomah itu hadiah dari Allah. Wajar jorang dapat karomah dari Allah sesuai dengan amal jorang. Syekh Abu Bakar bin Salim dikatakan beliau kalau duduk tahiyat akhir dikatakan. Beliau belajar, ngajar, ngadep tamu, ngadep guru, ngadep murid, ngadep tamu, ngadep siapa aja lah. Duduk macam ni, tahiyat akhir. Beliau duduk macam ni siang, malam, pagi, tak pernah berganti-ganti. Saya tak ada nyorong ganti ya, ini cuma contoh aja. Saya aja pangsila. Ini cuma contoh. Beliau duduk bersila macam ni di depan guru, di depan siapa aja lah. Orang nanya, wahai guru, kau ni kan guru besar. Kalau guru besar tuh enak macam ni, kan lebih pantas, lebih berwibawa. Tapi kalau kau macam ni, kesan kata orang bentuk kayak nyongkok, dah enak kan? Apalagi punya tim nih, Beb, tolong gantilah Beb posisi itu Beb, dah sedap moto macam ni. Nanti nyongkok orang kayak sembahyang, kan itu ya kan? Tak ada istilah mikir macam tu beliau. Dia katakan nak di depan orang, nak di depan ribuan orang macam ni lah beliau. Kan? Ditanya sama muridnya, wahai guru, engkau ni kan guru di antara sekian banyak guru. Kau paling besar, paling berilmu, ibadah paling banyak. Cobalah duduk dirubah sedikit, jangan macam tu. Biar lebih berwibawa. Biar orang-orang tahu siapa yang ngajar, siapa yang diajar. Masa yang ngajar macam ni? Nanti yang belajar bersila semua. Apa kata beliau? Yang lain bukan urusan saya. Urusan saya cuma dengan Allah Subhanahu wa taala. Duduk macam ni merupakan duduknya hamba. Kan duduk macam ni merupakan duduknya hamba. Hamba pembantu lah istilah. Pembantu atau budak. Kalau pembantu di depan tuan macam mana duduk? Macam ni kan? Atau kalau orang Indonesia macam ni. Istilah gambarnya kurang lebih kayak gitulah. Bersimpuh ya. Bersimpuh ataupun agak nyongkok. Nyongkok tu maksudnya tahiyat akhir lesu gitu, kan? Kayak menundukkan badan gitu. Ngapa aku duduk macam ni? Soalnya ini duduknya hamba, dan aku ini merupakan hambanya Allah Subhanahu wa taala. Maka aku beradab dengan Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan beliau duduk macam ni berapa hari? 40 tahun dikatakan. Beliau duduk macam ni berapa hari? 40 tahun. Allahumma antas salam wa minkas salam. Macam ni lah beliau sampai doa sampai selesai. Pokok setiap duduk macam ni. Kenapa? Beliau menghadap Allah Subhanahu wa taala dimanapun, 24 jam beliau nyambung sama Allah. Jadi bayangan beliau kayak beliau tuh sedang dipantau sama Allah Subhanahu wa taala. Ini Syekh Abu Bakar bin Salim. Ini sedikit ibadah beliau. Belum lagi Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir, yang mana gosidahnya yang kita baca di awal majlis. Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir itu ibadahnya luar biasa. Sampai-sampai Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi mengatakan, kalau seandainya seluruh murid-muridku mereka bersatu untuk mencatat setiap amal beliau, saya gak bakal mampu, dikatakan. Seluruh murid-muridku, jumlah murid beliau banyak, dan jumlah murid beliau, kalau eka berkumpul, masing-masing eka nyatat ibadah beliau ini pernah macam ni. Beliau pernah macam ni. Siko-siko aja. Siko orang siko. Seluruh muridku nyatat, tak bakal cukup, tak bakal mampu untuk mencatat seluruh ibadah Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir, pengarang gosidah yang kita baca ni. Beliau dikatakan pengarang gosidah ni kalau ngajar majlis beliau lebih dari 15 majlis sehari, dikatakan. Ngajar beliau 15 kali. Kalau kita seminggu sekali jadilah majlis. Dan kalau kita majlis sebulan sekali jadilah Ustadz. Ngapa majlis tiap minggu? Ngapa majlis tiap hari? Langu orang sebulan sekali jadilah. Biar orang tuh semangat lagi. Kan gitu kan? Ini beliau udah sehari lebih dari 15
15 kali. Setelah itu ibadah beliau, kalau beliau sembahyang duha ngaji 10 juz. Kalau tahajud ngaji 10 juz. Baca la ilaha illallah 25.000 kali. Sholawat 25.000 kali. Ya Allah ya Allah ya Allah 25.000 kali. Itu ibadah beliau. Di samping beliau bantu orang juga aktif beliau. Beliau punya kerjaan juga. Ini hebat beliau ngatur waktu. Beliau bisa ngajar, beliau bisa ibadah, beliau bisa baca Quran, beliau bisa nyari duit. Termasuk nyari duit tadi, setelah dapat duit beliau nyari orang-orang yang sara. Nah, ini termasuk hal yang beliau kerjakan. Jadi banyak hal yang beliau kerjakan dalam satu hari satu malam. Sampai-sampai dikatakan pernah ada seorang beri hadiah jam sama beliau. Wahai guru, ku ini nengok jadwal kau ini padat. Majlis kau jaklah 15 ikut. Nanti ke sini, pindah lagi ke sini, pindah lagi ke sini. Lom nanti jam duha, lom nanti jam ngantar makanan, lom nanti jam jenguk yang yatim di sana. Kau banyak jadwal, cemana kalau seandainya kau kuberi jam. Jadi kau bisa ngatur. Ke sini jam sembayang, ke sini jam ngajar, ke sini jam begawe ataupun bantu orang tadi. Diterima sama beliau. Diterima sama beliau. Setelah 2 bulan, yang beri jam tadi nanya sama beliau, "Wahai Habib, apa kabar jam kemarin? Berguna tak?" Apa kata beliau? "Demi Allah, jam kau tuh sangat berguna, sangat bermanfaat. Ku bisa bantu, ku bisa memantau pekerjaan aku. Jam sekian, menit sekian ke sini, ku ke rumah si bulan, nolong si bulan. Menit nih ke sini, ku sembayang. Menit nih ke sini, ku ngajar. Teratur bener. Tapi yang bikin aneh, jam tadi cuma aktif sejam, cuma sehari aktif. Hidupnya cuma sehari. Besok pagi kapan ku bangun, mati jam tadi." Apa kata orang yang beri tadi? "Oh, itu jam beb perlu diputar. Jadi kita perlu mutar 3 menit. Kita mutar 3 sampai 5 menit diputar. Nah, 3 sampai 5 menit kita mutar tadi, nanti jam tuh bakal berputar selama 24 jam. Oh, berarti harus tiap hari. Tiap hari 5 menit, 5 menit, 5 menit. Au beb. Oh, kalau gitu tidak bisa. Ya kan? Tak ada waktu lagi. Waktuku lah penuh. Ini kata beliau, ya kan? Memang beliau itu bukan sok-sokan. Kalau kita kan sok-sokan. Ustaz Muhammad nih jam, oh maaf, jadwal saya penuh. Kalau kita sok-sokan, yang kita ngapar di rumah, teguling. Kan? Kalau beliau memang banyak ibadah ngaji 10 juz. Kalau kita berapa? Ramadan jak sejus, Ramadan tujak kalau ada grup. Tujak gara-gara ayo yang belum ngaji nih. Nah, baru kita ngaji. Ya kan? Kalau beliau 10 juz siang, 10 juz malam, waktu baca zikir, belum sembahyang, belum ngajar. Ini dikatakan beliau memberikan kembali jam tersebut dan terima sama beliau karena beliau tidak ada waktu untuk mutar jam tadi. Al-Habib Salim Asyatiri. Habib Salim Asyatiri itu kalau kita sembahyang pernah nengok beliau waktu di Bekasi itu, beliau punya luka entah di kanan entah di kiri, saya lupa, di kiri kayak punya luka di kiri lebar segini, kan? Punya luka di belakang betis segini besar, kan? Kami nanya sama guru kami, bekas apa luka tuh segini besar, berapa? Mungkin 20 jahitan segini bukan? Nah, segini kurang lebih. Ini betis beliau besar nih. Suara beliau tuh kayak Mektesam ya, besar. Suara besar, badan besar juga. Betis beliau besar. Luka segini. Ya, jadi kapan beliau sujud kelihatan, wah luka tuh, besar segini. Nah, besar segini, kita nanya, itu kenapa tuh? Itu gara-gara rantai besi waktu zaman-zaman komunis nyerang Hadramaut dulu. Kalau zaman Indonesia ini istilah kayak zaman-zaman PKI lah, ya. Tapi komunis itu lebih kejam daripada PKI. Beliau pernah diculik, istilah disiksa segala macam, sampai beliau mengatakan ilmuku tinggal 1/4. Kan ilmuku yang banyak tadi, hafalanku yang banyak tinggal 1/4. Dari apa? Dari dahsyat siksaan jorang sama aku. Kata Al Habib Salim Asyatiri, belum digembleng, belum diempit pakai besi, belum segala macam. Saking banyak siksaan mereka sama aku, sampai aku kehilangan 3/4 ilmu hilang gara-gara dahsyat gangguan mereka ataupun siksaan komunis terhadap Habib Salim Asyatiri. Nah, beliau dikatakan punya sisa penyakit
bekas komunis tadi di sebelah kiri. Jadi beliau sebelum naik kursi roda, beliau berjalan lasare memang sebelum naik kursi roda. Memang lasare, dan waktu itu rumah beliau punya tangga. Kalau naik tangga beliau tuh mesti dibopong sama orang. Mesti dibopong pelan. Siko. Orang sakit kaki kan? 2, 3. Nah, ini beliau punya kitab khusus. Yang mana kitab tuh cuman dibaca cuman di tangga kata. Jadi beliau punya kitab khusus. Kitab nih waktu baca cuman untuk di tangga aja. Jadi taruh di tangga bawah. Jadi kapan nak ke atas sambil orang tuh bopong siko, beliau udah nak kehilangan waktu, buka kitab. Ini hebat beliau. Sampai atas tutup, taruh. Nanti kalau turun buka lagi. Saking beliau memperhatikan yang nama waktu ini mereka. Sama dengan Al-Habib Soleh Al-Habsyi di Jakarta yang hitam besar tinggi itu. Ini beliau dikatakan seluruh waktu belajar. Jadi beliau itu sangat wajar kalau dibilang kutu buku. Kalau kita bilang kutu buku, beliau orang yang paling tepat kan? Jadi beliau tuh pikirannya ilmu itulah. Tidak ada apalah. Sampai kamar mandi jorang, kamar mandi beliau, dendeng-dendeng itu tulisan rumus-rumus bahasa Inggris semua dikatakan. Jadi beliau sedikit pun tidak nak kehilangan waktu. Kalau belajar hadis kan tidak mungkin di WC kan? Mungkin tidak belajar hadis. Atau belajar nahwu, Ja'a yaji'u maji'atan, tidak mungkin kan? Atau sorob di WC tidak mungkin. Belajar hadis Islam tidak mungkin, ataupun ayat Al-Quran tidak mungkin. Jadi dikatakan yang memungkinkan untuk belajar di WC cuma siko. Apa itu? Belajar bahasa Inggris. Jadi sampai maaf, untuk buang air pun walaupun yang bawah keluar, tapi mata nih sini. Oh, ini rumus nih. Ini arti ini beliau. Dikatakan ngantri baca kitab sampai masuk WC pun tetap belajar bahasa Inggris. Ini orang-orang lama ibadah mereka luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya dikatakan seseorang bakal mendapatkan apa yang dia kerjakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Wa yaqulu azza wa jalla innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Kata Allah Subhanahu wa taala, kalian bakal mendapatkan balasan sesuai dengan amal yang kalian kerjakan. Orang yang pergi majelis dengan orang yang tidak pergi majelis, kira-kira besar mana pahala? Orang yang pergi majelis, orang yang capek badannya. Dia capek, atau mungkin dia sakit, atau mungkin dia kesoy segala macam lah, dia paksakan hadir dengan orang yang memang segar badan dia. Segar badan dia, memang tidak ada capek, memang tidak ada sakit, beda pahala di mata Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengamalkan dengan yang tidak mengamalkan, beda pahala. Innal abrara rafi naim, kata Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang berbuat baik bakal masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa idza lam yatrukil insan as-sa'ya fi talabil ilmi wal mal i'timadan ala karamihi azza wa jalla wa kadzalika la yatruku tazayyud lil akhirah. Dikatakan oleh Imam Ghazali, seseorang harus berusaha baru dia mendapatkan ilmu. Kayak kita nih, kalau kita nak faham wudu yang benar, kalau kita nak tahu sembahyang yang benar, kalau kita nak tahu yang benar tahlil apa yang tidak tahlil, kalau kita nak tahu maulid itu benar apa tidak, kalau kita nak tahu belajar. Dan kalau kita nak tahu belajar. Ustaz, apa hukum maulid? Nah, ini bagus bilang sama orang, hadir lo majelis, belajar dulu, baru Ika paham. Kalau dijelaskan langsung tidak bakal nyambung Ika. Tapi kadang-kadang orang ini nak cepat, dia tuh kepengennya kalau bisa sekali hadir majelis langsung paham. Nah, tidak bisa macam itu. Yang nama belajar tuh paham agama perlu waktu bertahun-tahun. Nabi Muhammad dikatakan, Nabi Muhammad diajar sama Allah berapa tahun? 22 tahun. Kan 22 tahun, hampir 23 tahun. Kan istilah pelajaran dari Allah. Ni macam ni. Nabi Muhammad belajar. Berapa tahun Nabi Muhammad belajar? Hampir 23 tahun baru full, istilahkan baru sempurna, ya kan, otak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru sempurna ilmu syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita dikatakan kalau nak faham sembahyang, nak faham wudu, nak faham hukum, tak cukup dengan sekali majlis, 2 kali majlis. Jangan sampai kita ini berhayal. Yo kita pergi ke majlis sipulan, yo ngapa? Kalau kau pergi majlis sipulan sekali jak kau hadir bakal paham semua agama. Nah, ini salah kan, banyak orang yang ceramah jam sekarang kan, pokok inti macam ni je lah.
Ini orang suka macam tu. Kan? Kapan penceramah bilang pokok inti hidup itu macam ni, pokok inti ibadah macam ni. Orang suka yang macam tu. Orang tu kepengennya sekali hadir ceramah langsung paham masalah agama, kan? Langsung paham syariat Nabi kita Muhammad. Orang tak nak macam kita nih, surau Tanjung Maghrib, nanti Isya di Jami, besok di kampung sawah, nanti besok di mana lagi, besok di mana lagi, ngecer. Orang tak nak, kesoy orang. Kan? Orang nak sekali hadir, yang ceramah bagus, berdempang, langsung paham. Itu orang nak macam tu, ya kan? Nyantai di rumah, pergi hadir sekali majelis, langsung paham. Oh macam ni. Jadi menurut pelajaran saya kayak ini boleh. Akhirnya jadi guru sesat dia. Akhirnya jadi guru sesat. Nanti orang-orang nanya sama dia, maulid itu boleh apa tak? Menurut saya kayak ada bagus maulid itu. Yang pertama, ngabiskan duit kita. Ya kan? Orang sara nyari duit, rupega, cuma nak bersolawat aja lah, dipinta sumbangan. Nanti orang-orang yang tak punya duit dikedor rumah. Nanti dia tak nyumbang, mikir nyumbang tak ada duit, bingung. Jadi bagus tidak usah maulid lah. Ini kalau orang pakai otak. Ini yang dikatakan sama beliau, orang kalau nak pintar, paham masalah agama, tak boleh duduk. Dia harus belajar. Berapa kali? Bertahun-tahun, puluhan tahun. Bahkan kata Nabi Muhammad, nyari ilmu itu minal mahdi ilallah lahdi. Jadi tidak ada istilah orang belajar 5 tahun, orang belajar 2 tahun langsung paham, langsung dia ngerasa sempurna, langsung dia jelaskan ke orang-orang tanpa mau belajar dah. Termasuk kayak kita, termasuk kayak guru-guru kita. Dikatakan mereka walaupun sudah punya pesantren, sudah punya banyak murid, tetap yang namanya belajar. Bahkan kalau kita perhatikan hebatnya mereka, perhatikanlah acara-acara maulid Nabi Muhammad. Biasa kalau di Jawa-Jawa sana, termasuk di Palembang juga, di Palembang, di Jakarta, ketika ada acara maulid, biasanya habaib itu ada istilah acara pembacaan kitab gitu kan. Sebelum maulid pembacaan kitab. Nah, kalau kita perhatikan video tadi, yang baca kitab tadi guru-guru kita semua. Perhatikanlah. Yang baca kitab tadi orang-orang hebat semua, guru-guru kita semua, yang ilmunya luar biasa. Tapi yang bikin saya aneh waktu mondok tadi, guru saya Habib Nagib, kita jelas tahu kan ilmu beliau, dakwah beliau, ikhlas beliau, keluasan ilmu beliau, hafal Quran beliau. Tapi yang saya bikin aneh ketika melihat beliau tuh kalau baca kitab di waktu acara maulid di hadapan habaib dari Hadramut, beliau baca kayak santri. Wa idza lam yatrukil insan sa'ya, ya kan? Kayak orang hijau, nyambung kira-kira. Biasa beliau tuh kalau baca kitab lancar. Tapi kalau di acara maulid, pembacaan kitab tadi kayak hijau. Saya nanya, ngapa kalau acara maulid tadi waktu di Bekasi itu, yang guru-guru kita nih jadi tidak lancar semua? Apa gugup? Lupa kayak gitulah. Pagi ini kami nak jadi murid. Jadi kami baca kitab tadi kayak murid. Kalau murid baca kitab macam mana? Wa idza lam yatrukil insanu as-sa'ya. Nah itulah. Jadi itu adab mereka. Bukan mentang-mentang lancar, dah. Ini hebatnya mereka. Istilahnya walaupun sudah tua, sudah umur, sudah punya pengikut yang banyak, tapi enggak malu. Istilahnya yang namanya belajar. Nah, ini dikatakan kalau kita ingin paham masalah agama ataupun ilmu-ilmu Nabi Muhammad, ini harus dengan belajar yang banyak. Wal mal, atau orang yang kepengen kaya, dia harus banyak bekerja. Pagi kerja nih, siang kerja nih, ada waktu longkang buat ini, ada waktu longkang buat ini. Misal kalau memang kepengen kaya. Kemudian dikatakan wa innama karamuhu ayyusahila alika tariqal wusul ilal mulkil mugim al-mukhalladi bisabri ala tarki syahawati ayyaman qalail. Kata Imam Ghazali, hendaknya engkau beribadah menuju Allah Subhanahu wa taala dengan cara bersabar dan meninggalkan syahwat-syahwat keinginan duniamu di waktu yang sebentar. Ini kata Imam Ghazali, belajarlah kalian, belajarlah, ibadahlah, puasalah, berzikirlah, bersedekahlah di waktu yang singkat. Apa maksud waktu yang singkat? Umur kita nih, kira-kira umur kita ke depan dengan umur kita ke belakang agak panjang yang mana kira-kira? Siapa yang umur 50 tahun di sini? Nah, yang umur 50 tahun kira-kira agak nyampai tak 50 tahun ke depan?
Kira-kira nyampe dah. Yang punya umur 70, kira-kira nyampe dah 70 tahun lagi? Nyampe dah kira-kira? Dah usah dah. 70 jak gula lah 300, jantung jak berdegup-berdegup, ya kan? Ini jak macam ni, kalau tambah 70 bisa hilang jantung ni. Nah, ini dikatakan umur kita ke belakang itu lebih panjang dibandingkan dengan umur yang di depan kita. Artinya hidup kita ni tak lama lagi. Entah 20 tahun. 20 tahun tu sebentar. Kan 20 tahun tu sebentar. Kayak saya tahu-tahu lah punya anak 3, lah punya bini, kayak ngerasa itu sebentar benar, padahal kurang lebih lah berapa belas tahun saya nikah kan. Ini tidak terasa, tiba-tiba lah punya bini, tiba-tiba lah punya anak, tiba-tiba lah mati nanti. Ini waktu sebentar. Kalau kita mikir panjang, waktu ini cuma sebentar, maka gunakanlah waktu yang sebentar ini untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyakkan zikir, baca-baca, ada majelis ikut terus, kita niatkan. Pokok kalau ada majelis aku nak pergi. Jangan nantilah, gampang. Akan majelis nantilah, nunggulah tua. Dak sadar uban lah di mana-mana. Dak sadar krepot lah di mana-mana. Dak sadar tulang ni lah bergoyang ke mana-mana. Agi nak bilang nantilah nunggu tua. Ini tidak ada alasan omongan nanti nunggu tua sekarang ni lah. Umurku mungkin 2 tahun lagi. Ku gunakan 2 tahun ni untuk banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Anggap umur kita pendek sehingga kita bakal rajin untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Waqtat bi'ulil hazmi wan nuha minal anbiya was siddiqin was salihin. Dan kata Imam Ghazali, biar kita semangat ibadah kepada Allah, lihatlah orang-orang yang semangat dalam ibadah, dan lihatlah orang-orang yang punya akal sehat dari kalangan orang-orang siddiq, dari kalangan orang-orang solihin, dari kalangan ulama ataupun auliya-nya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak rajin beramal, kalau kita nak semangat beramal, tengoklah orang-orang yang di atas kita. Kita tengok Imam Haddad, macam mana ibadah beliau. Imam Haddad ibadah beliau luar biasa. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi ibadah beliau luar biasa. Sampai-sampai pernah di zaman Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi ada sikok pemuda, ada sikok kanak muda, yang mana kanak muda ni ibadah tak pernah berhenti. Sampai-sampai mak nangis tengok anak tadi. Saking anak tadi banyak ibadah, dia sembahyang, malam dia cuma tidur sebentar, bangun lagi sembahyang lagi, zikir lagi, bantu orang lain, bantu mak ibadah lagi. Sampai-sampai mak tu kesian, ya Allah, dia ni memang aku suka ibadah, tapi kalau macam ni lah kelewatan macam ni. Dia tak ada tidur malam-malam, cuma sebentar, tidur terkeliap macam ni. Tidur terkeliap, tidur Nabi dan tidur terkeliap, bangun sembahyang, ya Allah, tak berhenti-berhenti, baca zikir, baca ini. Kapan dipanggil sama mak dia berbakti. Artinya bukan lupa dengan dunia dah, dengan mak dia peduli, tapi ibadah tak pernah berhenti dia. Sampai-sampai mak nangis, takut, ya Allah, ngapa anakku ni ibadah beda dengan orang biasa. Kalau orang lain bangun jam 2 tahajud 2-4 rakaat tidur lagi, dia tak tidur sampai subuh. Habis subuh zikir lagi sampai matahari terbit, ya kan? Puasa bukan puasa Daud, bukan, tapi puasa tiap hari. Sahur lagi, makan sikit, puasa lagi, tiap hari puasa, besok puasa, besok puasa. Sampai-sampai emak tadi ngagak Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi. Beliau mengatakan, wahai Habib, tolonglah nasihatkan anakku. Kata Habib Ali, emang apa anak kau? Sedih ku nengok. Ngapa? Banyak maksiat. Dia nakal? Bukan, kebalikan. Tak pernah berhenti ibadah. Doh, kata beliau, baguslah. Puasa terus, doh, baguslah. Puasa terus maksud tak pernah libur. Besok puasa, besok puasa, besok puasa. Dia sembahyang tak pernah berhenti. Air wudu batal, wudu lagi dia. Wudu, baca doa lagi, sembahyang lagi, zikir lagi, ngaji lagi. Nanti waktu beraktivitas, ada longgang sikit, ngaji lagi. Tak pernah berhenti. Tak pernah dia nyisakan waktu dia 1 menit, 2 menit, nyantai itu tak pernah. Ibadah, sembahyang, sampai-sampai kuning ngeri. Jangan-jangan dia nanti terjadi apa-apa. Sampai-sampai dia tak daerah makan sikit, kira-kira tulang dia kuat untuk sembahyang dia. Kalau kita kan tak makan, biar sehat. Dia makan sikit, sembahyang sampai subuh. Kan? Besok ibadah lagi, besok ngaji lagi. Istilah mata lah macam ni. Lagi ngaji lah dia. Kalau kita kan tak, kira-kira cuma sekali, sadaqallahul-azim. Ya, kata bini, baru kulhu 2 kali, sadaqallahul-azim. Baru mulai. Baru 2 ayat. Dan baru 2
Ayat istilah dapat bidadari baru semenggal, baru segini bidadari ya, baru penanggal. Baru dapat leher bidadari. Ini dikatakan ngaji tidak pernah berhenti. Sampai mata macam ni. Nah, ini kebetulan mata saya bengkak, jadi pas contohnya. Nah, mata lah bengkak. Istilah waktu nak tidur dah dia. Lagi ngaji itulah. Macam mana wahai Habib? Lah keterlaluan ibadah ni. Kata Habib Ali, oh kalau macam tu tak bagus pula. Kita ni punya badan. Harus beristirahat, harus ada jam tidur, harus ada jam makan normal. Jangan sampai kita nyakitkan badan kita. Nanti kau ngagak dia, insyaallah nanti kau ngomong benar-benar, kau bilang sama dia pelan-pelan ibadah, jangan terlalu banyak. Ini nasihat untuk dia kalau kita tak ada macam ni. Kak kalau majlis santai-santai dah, kalau kita ni kurang. Dan kalau kita ni kurang. Jadi tak ada istilah berlebihan. Habib Ali ngagak dia, ditanya, "Wahai fulan, kau tu ibadah bagus, tapi kalau bisa kurangkanlah sikit." Ya kan? Kalau sembahyang malam, ada stop lah, tidurlah 2 jam, 3 jam. Jangan tidur terkeliap, bangun lagi sembahyang lagi. Kira-kira mata lah kesoi, lah tinggal sebelah mata, berhentilah ngaji. Jangan ngaji lagi, jangan bantai terus ibadah. Istirahat sebentar. Apa kata beliau? "Wahai guru, wahai Habib Ali, terima kasih nasihat. Tapi maaf, boleh tak aku jawab?" "Boleh," kata beliau. "Ku ni pernah dengar Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau ibadah macam ni sampai beliau dapat panji dari Allah. Beliau punya bendera, beliau punya roya. Al-Habib Al-Imam Haddad, Al-Habib Abdullah bin Al-Habib Abdullah Al-Haddad, Imam Haddad, beliau punya roya, beliau punya panji, beliau punya bendera dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Faqihil Muqaddam, beliau juga punya bendera. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thahir punya bendera. Al-Habib Abdullah Asyatiri, abahnya Al-Habib Salim Asyatiri, beliau juga punya bendera. Dan orang-orang yang mencintai beliau, bakal ikut di bendera beliau. Tapi maaf, ku suka sama jorang, tapi ku tak nak dompreng sama jorang tu, tak nak. Ku ngikut sama jorang tu, tak nak. Ku nak ke punya bendera sendiri. Ini semangat dia kan, sesuai. Jadi semangat menggebu-gebu sesuai dengan amal dia. Kalau kita tak ada berhak ngomong gitu. Ku juga Ustaz, ku tak nak ngikut Habib Bagir, ku tak nak ikut Ustaz Muhammad, ku tak nak ikut Habib Nagib misal, ku tak nak ikut Habib Nopol, ku nak sendiri. Kalau kita tepau gebu kan, ibadah ada tapi ngomong macam tu. Kalau kita tak boleh ngomong macam tu. Kita ngikut je lah beruntung. Kan kita ngikut je lah beruntung karena ibadah kita sedikit, sedekah kita macam mana, majlis kita macam mana. Kalau nak diundang baru datang, kalau lupa ngundang tak datang. Ustaz terlambat meroto. Itu majlis kita. Itu nilai majlis kita. Nanti saya tes Jadi ada alasan terlambat. Jadi ada alasan terlambat. Kapan Ustaz datang? Tak ada konsisten Ustaz. Ini majlis kita nih. Kapan Ustaz ada azan lagi ceramah mulai. Tak sadar Ustaz ini jami habis ini. Ya kan? Ini majlis kita ngitung macam tu je lah. Jadi majlis kita, ibadah kita bisa kita nilai sendirilah. Jadi kita tak boleh ngomong pokok nak sama juga, harus punya bendera sendiri. Tak. Tapi kalau dia memang pantas sesuai dengan amal dia. Memang dia ngantuk-ngantuk masa ke sembahyang. Lah kesoi lah ngantuk tetap Allah. Ngantuk badan cuman tetap maksakan sembahyang lesu, tapi tetap ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan jorang punya bendera, maka ku dak nak ikut jorang, bukan ku benci sama jorang, bukan, tapi ku kepengen hal yang lebih. Ku kepengen dapat bendera dari Allah Subhanahu wa taala, ku kepengen dapat nilai yang besar di mata Allah Subhanahu wa taala. Apa kata beliau? Taufiq ya walidi, teruskan kan. Kau memang punya semangat yang kuat sesuai dengan ibadah kau, teruskan. Kau ibadahlah sama Allah, mudah-mudahan kau dapat bendera. Dan dikatakan sama ulama, ketika Habib Ali mengatakan mudah-mudahan kau termasuk menjadi orang yang dapat bendera, maka ulama mengatakan pastilah orang tersebut mendapatkan bendera dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Perbanyaklah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mumpung masih ada umur, beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai mengharapkan angan-angan dapat ampunan, dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dapat surga, dekat dengan Nabi, tapi malas untuk beribadah kepada Allah Subhanahu